C'è cos'è che hai tu? Vai Sto laggando porcaccio Tiro diretto Cosa coglioni non voglio laggare Perché deve fare il tossico lui? Non ho capito Bene Poche parole si chiamano da sforzo Quando faccio Quando faccio uno sforzo Merda Quando faccio uno sforzo Mi fa male la testa Ah ok ok Capito Perché mi sta laggando? C'è mi sta laggando Ma non mi sta laggando Non capisco Ok la alza Ok fuori Perché va lui scusa? Guampalo Inutile Soltato Ok torno giù Non voglio quella figurina lì Mi distrae Fico Easy Brutto Buona Non va Ok Easy Pala lunga pedalare Bampo Niente Bampo Easy Eh ma Se tu non vai Ok Fregato il busto Ho un capello nell'occhio Vai che buona Non vado Easy Dai Dai Vabbè dai Incredibile Avevo una palla libera Poi sono andato in farmacia Vai Prendo Ok Bene Qua Non vado Sei incredibilmente Scarso Questa è andato in farmacia Ma mi hanno detto Io Continuo a laggare In tutto questo Da anche open Per favore Ma manco per il cazzo Peccato Vai Vai Incredibilmente Scarso Ripeto Ok Buona Eh Ah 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 Sono andato in farmacia Mi hanno detto Che non mi hanno detto Di testa Da stress Sto facendo una settimana Senza Fa un cazzo Non cambiano Sì Beh Mal di testa Da stress Può darsi Dipende dal periodo Però Dopo un po' Cioè Se non Se non fai passare Quello stress È difficile Che ti passi Invece c'è qualche altro problema E non ti passa Vatti a far vedere Dal medico Dottore Reki mi dice Non sono un dottore Non posso dare Non posso prescrivere Terapie Vai Open Non c'è tanto Open Ma va bene Metti in mezzo Qualca Miglia Ok Torno indietro È buona Gol Guarda Arca troia Prendila Easy Vai ancora Non è gol Questa droppa Buono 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 L'abbiamo letta Non ho boost Perfetto Vai Mamma che tiro scrauso Mendo Il boost Metti in mezzo Orrendo Ovviamente È un tiro Non una messa in mezzo Lui è esploso Il mio compagno Non esiste Quindi è gol Non so Manco come ti senti Quando sei stressato Ma la vera domanda è Tu sei stressato? Perché quando sei stressato Puoi avere migliaia Di sintomi E uno di questi È il mal di testa Mamma sono troppo forte Porca Mamma mia signori Ma io che cazzo Ma io sono Un mostro Un mostro Ma è Gun champion Non penso sto chill Allora è strano Magari non è Mal di testa Da stress Perché se dà stress Può darsi Nel senso Hai mille sintomi Uno di questi È il mal di testa Perenne Cioè mal di testa Qualunque sforzo Esiste come sintomo Dello stress Assolutamente sì Ma hai qualche altro sintomo? 4 a 1 direi Che questa è finita No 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 Cazzo c'entra Aver la depressione È un'altra cosa Lo stress È quando hai tante robe da fare Quando hai tante scadenze O magari hai Un Un pelo di ansia Per autogol Bene Un pelo di ansia Per Cazzo non so Per una partita Per un esame Per una Per qualsiasi cosa Sentirsi Sottanto sotto pressione Avere tante cose da fare Perché La depressione È un'altra cosa Avere la depressione Vuol dire Tutta un'altra cosa Probabilmente mi fa male La testa Quando faccio sforzo Mia madre La colpa è del Cellulare Dighi a tua madre Che non capisci un cazzo Cellulare non fa Mere un mal di testa Pado E anche io dicevo A mia mamma Quando me lo diceva Eh smetti di usare il telefono Mamma ma tu non capisci un cazzo Ma cosa vuoi sapere Lo usi più di me il telefono Ha fatto un bel tiro lui Un bel tiro potente 108 Finta cinta Gigi no Quando qualcuno Ci gioco pure io A forte Un booster Ok torno indietro Ok dunk Perfetto Tocco perfetto Alzo Vado indietro Vado io Ho segnato Ragazzi Laging Il mio amico sta Sta laggando E E Abbiamo segnato Ok tolta Eh non ho boost Ok torno indietro Vado Non vado più Non vado più Vado il boost Parca troia Me l'ha toccata All'ultimo Bastarda Ok Me la tocchi Mamma Bel passaggio Bravo bro Tu sei Lorenzo Dei medici Perché se questa Mi è piaciuta Questa mi è piaciuta Molto Tutta tua Mamma Come mi ho fregato Il boost Occhio bro Mamma mia Vai Stai laggando No Metti in mezzo Mamma mia Fai schifo Gol Bravo bro Bravo Ben fatto Good bump Mamma mia Che culo Ma ce l'hai passata Miglior vita Boh Probabilmente si Avrà trovato Qualche altro Streamer Da farsi Carriare Il cevuzzo Questo non so Cosa stai combinando Vai Io prendo il boost Brutta Vai vai Ce l'hai tutta tua È brutta Ma ce l'hai Bravo Broscolo Mi spiace Si torna indietro E si prende il boost Easy No che cazzo fai Non ci credo Qual è il Il suo ID Cevio Cevio Mi sembra Cevio Ricordo No Recenti Online Non mi ricordo Sì Cevio Comunque Cazzo Cazzo Roland Brutta Questa Ma dov'è il mio compagno Sta laggando Dio bono Si può giocare così con una lagga C'è C'è view Vedi mi ricordavo bene Eh lui sta laggando Che buono Si può fare Vergognosi Pezzi di merda Sì ma lui non si muove nemmeno Vai ti prego Non ci credo Io per non tirare E fregargli il gol Sono un coglione Pregando Cacca troia Bravo Tanco Orca merda Tiro Eh niente Eh non ho gusto Lui sta laggando No Vado Vai Ce l'hai? Mamma mia Mamma mia E this game Vatten up Yander Culo Che avete fatto Due gol Solo perché il mio compagno Laggava Brutta merda Non vado Ok si Ben fatto Bravo Hate this game Stay sick GG Immaginavo Non gioca più Immaginavo Immaginavo Ma sì sì Ma lo so Ma già non giocavo più Ci sta No Sono con quello di prima Ma cazzo Poi prima lagga Mashtar Speriamo non laggi Dai Vai Prego Ok non vado Ok non è male Vai tu Ben fatto Brother Bravo Buonanotte Joey Buonanotte Ok Tutto a tua Esi Tutto a tua Esi Tanto non push Minchia Pensavo la missassi Io sono troppo forte C'è cazzo da dire Vai Easy L'abbiamo toccata Quel poco Che bastava Per salvarci il culo O per darmi il tempo Di salvarci il culo Di nuovo Vediamo che ci vai Eh ma sei una merda Adesso ho un problema Però siamo una a una Finchè Finchè Pariggiamo Vinciamo Per noi siamo a posto Bro Open Let's go Così si fa Like this Si fa Vai Provo il bump Niente Metto solo in mezzo Mamma che razza Di cross Ho appena fatto Io però Non ho boost Da muro Eh mi ha mangiato Mamma io però Sono un mago Ok easy Tutto a tua Eh non ho boost Ok godo Gran tocco Ma io sono un monstro Ma io sono un cazzo di monstro Bella Linè Grazie per il follow Let's go Oh cazzo Tutto a tua Tutto a tua Te la lascio Tira Oh Recca merda Prego La tocca in mezzo Ok Ok Voglio la tolta Bravissimo Bravissimo Tutto a tua Easy Prego bro Metti in mezzo No Orrendo Ok Questa è mia Me la toglie il mio compagno Va bene Prendiamo il boost Non abbiamo bisogno di Di troppa Di troppe smancerie Allunghiamo Droppiamo sotto Ok Questa è nostra Lo sapevo che pushiamo Noi la tocchiamo L'alziamo Guarda È il primo Lo saltiamo Ma il secondo No Ma No Cazzo Mi è scliccato Volevo farlo figo Mi è scliccato Vabbè Si alza Non vado Easy Di questa easy Vai Meno male Che sono andato Tiene alta Mmm Dunk non è riuscito Bravo Tu che l'hai presa Mi avesse bampato Mi avrebbe fatto Un enorme favore Gol Lo trovo una Troppo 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 facile Grazie Dude Sudo Sudoudo Sensuria Nkt comunque Ragazzo Che ci è capitato Prima E prima Laggava Come una merda Ok Allungata Non ho gusto Ma io Oh Eh no Tiro Tiro Troppo lento Troppo debole Cacato Orrendo Torno Invietro Ok Ok Palla lunga No Vado in mezzo No Non più Si alza Si Immaginavo Poi la tocca Eh no Questa è orrenda Sono imploso Così Non ha preso la palla È imploso Me Ok Palla buona Buona Questa Parca Miseria Mi droppa in testa Allì Vabbè Bampo Bampo più Torno indietro Palla in mezzo Easy Troppo facile Troppo di facile lettura Guarda Non vado Tutto tua Open No ma Manco bugaz Pensavo si fossero un attimo Scoglionati Dai Volevo contrastarla meglio Va bene Bampo Tu Easy Poi già dietro Bravo Non vado Perché vai tu E invece no Invece ci ha provato Ma non è andato Palla in mezzo Ma non ci sei Ma scusami eh Ma io che metto a fare Le palla in mezzo Orrendo Però io prendo il bus Tutto il tempo Vado a muro Uh Grazie Torno giù Prendo il bus E torno indietro No Volevo bamparlo Niente Gol Porca miseria No Questa è Proprio dominata Sta partita Non mi salterai mai Da anche niente Non riuscito Si torna indietro Avrei potuto busciare Effettivamente Era finita Però GG Volevo bamparlo